Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. Bermula ini sebahagian daripada manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya, mengampuni serta meridhai bagi kita semua umatnya Nabi Muhammad SAW, sehingga dengan berkah semua itu Allah mengabulkan hajat-hajat kita, hajat dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Jadi Allah Subhanahu wa taala kalau menentukan kemuliaan terserah bagi Allah. Wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya. Siapa aja yang dikehendaki Tuhan. Dan kemuliaan itu sudah berdahulu sebelum adanya alam semesta. Sudah ada si anu mulia, si anu mulia, si anu mulia, sudah ada ketentuan Tuhan. Dalam dunia ini kisahnya aja lagi. Jaka alim kisahnya aja, padahal kemuliaan itu sudah ada. Jaka orang tuh mulia sebabnya sugih, kisahnya aja sugih tadi. Karena mulia itu sudah ada. Supaya apa? Begitu kita memandang orang yang mulia, kadada di hati bahiri dengan mereka, karena sudah ada di dalam aturan dan ketentuan Allah. Jika istilah sugih itu juga sudah ada ketentuan Tuhan, sebabnya macam-macam aja. Berjualan haram aja sugih, agen Jepang se Indonesia. Hanya sababnya aja lagi, sababnya ada, sababnya diberi orang, tulisannya sugih, sababnya berdagang, sababnya mengambil upah, macam-macam sabab itu kadang memberi bekas. Ketentuan Tuhan itulah nang sudah itu model kanyang atau ditakdir sudah ada sababnya. Makan barangnya wadain apa ya Allah, sababnya tuh macam-macam aja. Nah, jadi Sayyidah Khadijah sidin diberikan Allah kemuliaan, sababnya dijodohkan Allah dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun di dalam takdir dasar Tuhan bakal memberi kemuliaan. Jadi Allah kan dapat pilih siapa yang dikehendakinya. Kemuliaan itu sebabnya didapatkan dari takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Siapa yang paling maasi lawan Allah dan Rasulnya, itulah manusia yang paling mulia. Jadi bukan yang mulia itu karena bungasnya ada. Jadi kadang-kadang istilah berlomba-lomba di dalam kabungasan. Karena bukan di situ andaknya mulia. Kemuliaan itu bukan letaknya di kekayaan lalu berlomba-lomba untuk mencapai kekayaan. Kada.
andaknya mulia itu adalah di dalam maasi lawan Allah dan Rasul. Nah, jadi di sini kita meminta kepada Allah mudahan kita termasuk hamba nang paasian. Dengan berkat paasian tadi di situ dapat kamul. Inna akramakum indallahi atqakum. Manusia yang paling bakaramat adalah manusia yang paasian. Jadi bukan karena yang lain kada. Apalagi seperti Sayyidah Khadijah kan seorang bini-bini lah ya Allah, mampu mencapai kemuliaan padahal dengan 9 nafsu, akal cuma 1. Kan kalau laki-laki 9 akal, nafsunya 1. Kalau babinian 9 nafsu, akalnya 1. Okay. Makanya napa-napanya aja maaf minta ampun nangaran babinian tuh kada berpikir dulu. Hendak nukar napa kah kada berpikir dulu, tak pakai kah kada kah. Yang penting ada. Ya kalau bilanya orang nungkar juga. Ya Allah, bilanya orang bisi juga. Yang penting indah kalah. Itu kan dengan nafsu 9 tadi. Jika hendak bapandir langsung tang, kada perlu berpikir dulu. Itu. Jadi nangaran bore itu dasarnya sudah. Jadi mun laki-laki bore itu banjir sekarang. Ya Allah. Jadi mun hendak menyarik itu dasarnya kada berpikir dulu. Nyenengaran akalnya 1 aja. Mana bisa menang? Mana bisa bisa menang dengan 9 nafsu, akal kada mampunya. Makanya babinin itu dicariakan guru supaya melawan si akal melawan hawa nafsu. Itu disuruh ke pengajian, belajar, mendengar nasihat, kada kawan satu mat kada kawa, maksudnya sedikit kada kawa harus banyak. Itu. Makanya yang melawankan akan akal kita itu ilmu, amalan-amalan, apalagi seperti Ratib Al-Idrus misalnya. Itu adalah tambahan-tambahan untuk memperkuat si akal di dalam melawan hawa nafsu. Karena apabila kita kada kawa menanggulangi nafsu, maka diri kita itu lebih sesat, lebih jahat daripada binatang. Naudzubillah. Nah ini nang kita sedapat mungkin lah. Artinya maaf aja kita berusaha dan berlatih. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah SAW. Tatuha pada Nabi 15 tahun. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Nah, jadi walaupun Sidin keturunan daripada kaum Quraisy, namun tawadu Sidin. Tawadu, kada agak, kada walaupun Sidin keturunan kaum Quraisy. Artinya kan kaum Quraisy ini sesuatu kaum nang dimuliakan masa itu. Tapi Sidin kada ada nang agak, kada ada sombong. Nggih. Sama apa kita nih hendak agak-agak ya. Di awak kita nih ada 2 pian. Yang pertama simpang 3 sama-sama. Nang kedua simpang 3 sama-sama. Nang kedua di belakangnya ada public gas. Bujur kada? Simpang 3 sama-sama. Simpang pertama, simpang kedua, simpang ketiga. Asam-asam. Nah ini asam-asam. Pabrik gas iya kantot. Sama apa hendak baagak kita? Pian. Walaupun muha glowing. Tetap ada nang bangaran simpang 3 asam-asam. Bujur enggak ada? Nah, tangan kita ini sehari kawan kada mencapai najis. Coba kan kada mencapai jangan behar sama sekali. Jangan bakal. Ya Allah, kada kau mencapai di mana hendak hebat kita.
apalagi pian-pian minta ampun minta maaf ya Allah sebulan. Ya Allah ada tamu nang kada diundang ayo ini mentang-mentang mau pina guloweng kada inget nang itu diingat nang betapal nih lah ujur kada kalau pina agak kayak itu kada ingat ngalih makanya ujar Allah dalam Al-Quran Allah wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah ya Allah manusia itu kebanyakan yang melupakan asal kejadiannya. Nah, itu ini supaya kita jangan agak hidup supaya jangan sombong. Sayyidah Khadijah lihat sidin walaupun keturunan kaum Quraisy yang mulia namun sidin suka bergaul dengan orang-orang biasa. Ini kadang mantang-mantang rombongan sosialita. Nah ya tak nah ya tak pian dah lah bukan sosialita itu kasihan makan aja nah babuk kentong kalau pindah kena itu jadi walhasil sombong itu adalah sifatnya iblis naudzubillah men iblis itu nang asal di dalam surga gini tak keluar wajar iblis nyawa manusia nak sombong-sombong bungul pada unda masuk surga jigin kada lagi. Nah ya kaum Quraisy. Beliau adalah seorang pedagang terkenal kaya raya. Nah ini Sayyidah Khadijah. Tapi pang sidin bisa membawa diri dan menjaga diri. Walaupun sidin janda, tapi sidin bisa menjaga diri dan membawa diri bisa. Bah pian apalagi Al-Quran mengatakan wa idza an'amna 'alal insan a'rada wa na'a bijanibih apabila manusia kami nyamani biasa inya kada tahu-tahu lagi ya Tuhan. Walau basatallahu rizqa li'ibadihi la baghaw fil ard sekiranya manusia kami uluri terus rezekina niscaya inya jahat di dalam dunia itu berbuat kerusakan. Tapi Sayyidah Khadijah dengan kekayaannya tapi beliau tawadhu. Dengan kekayaannya beliau itu kenapa berbuat tetap menjaga diri dan bisa membawa diri. Coba menang bangsa orang kita aja pian janda sugih nah jarang ada di rumah kemana-mana kena saban hari Ahad kesiring dah ya Allah umpat napa jogeng ini itu ngarannya jadle bukan jarang janda jarang dibeli nah itu tapi alhamdulillah kita di sini dipelihara amin alhamdulillah. Nah ini Sayyidah Khadijah adalah contoh lawan pian-pian berataan ya Allah. Jadi walaupun bisi ini tapi tawadhu sidin rendah sidin. Kenapa? Karena hidup di dalam dunia ini kada kawan diagakakan semuanya belum tentu. Orang sugih muntuhan hendak memiskinakan stumata ya Allah. Nah ya tak orang nang bisi jabatan kedudukan muntuh hendak melengser stumat aja stumat benar satu mat benar jadi kada kawa makanya nang kita hiriakan itu apabila orang beriman nang kedua matinya la ilaha illallah itu nang iyanya bangsa dalam dunia apa ada ada apanya lalu dunia ini. Makanya ujar Rasulullah ad-dunya bukan Rasulullah ada itu ujar orang Arab biasa ad-dunya jabbaq paman tajajak pakat tajarat. Nah ya Allah ujar Rasulullah ad-dunya jifatun qadirah dunia itu adalah bangkai yang bosok ya. Makanya para aulia itu memiliki dunia malu kepada Allah
Dan mereka melihat orang-orang yang memiliki dunia kada hiri. Kenapa? Bangkai. Karena mereka itu yakin dengan apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW. Karena Rasulullah itu kada pernah berdusta mulai lahir, ya Allah, mulai lahir sampai apabila aja kada pernah berdusta Rasulullah itu. Makanya di dalam hadis ad-dunya, ujar Nabi kita apa? Bahwasanya dunia itu jikalau ada harganya di sisi Allah, niscaya orang Islam tidak orang kafir tidak akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lau kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udatin ma saqa kafiran walau bisyurbati ma'in. Sekiranya dunia ini ada baharaga lawan Tuhan, niscaya orang kafir kada diberi walaupun seteguk air. Cuma lantaran kada baharga, nah kokot hasito, nah hantuk hasito, nah taguk hasito, nah bantes hasito. Pian misalnya di muka rumah tuh nah ada sampah batuyuk, lalu orang mintanya keberatan lah pian. Ada, malah ambil situ, malah diupah ya kalau. Malah diupah. Nah sama itu juga nangaran dunia. Nah jatuhan kokot situ ambil situ. Tapi lawan orang-orang iman kada. Nang diberi Allah orang beriman iman. Nang diberi Islam. Nang dijadikan umatnya Nabi Muhammad SAW. Oh itu. Nang asli nang diberikan oleh Allah. Nah, jadi nikmat dunia ini apa ada. Banyak sedikitnya tertinggal juga. Banyak sedikitnya habis juga. Hakun kada hakun tertinggal juga. Nggih, kada kawa. Terus sudah makanya Sayyidah Khadijah sidin karena punya pandangan yang demikian, beliau hatinya tawadhu dan beliau walaupun seorang pedagang kaya raya tapi bisa menjaga diri dan membawa diri. Nah, kada ada terpengaruh dengan perbuatan jahiliyah kada pernah. Makanya sidin digelar As-Sayyidatut Tahirah, pemimpin perempuan yang mulia yang suci karena bisa membawa diri. Bah mennya kada bisa membawa diri itu nih ya dah. Nang rajin di TikTok tak ada nang pinaba. Pinaba joget-joget pon. Nggih, ba TikTok kasihan to orang hendak mencari laki pinanya. Nggih. Saapan nang menyaksikan itu ya, saya itulah dosanya. Maka pakaiannya ngeri-ngeri pakaiannya. Ya Allah. Ya Allah. Mudahan kita selamat berataan ya Allah. Jangan hendak bertektok. Ini bertektok ya sudah. Contohlah Sayyidah Khadijah. Beliau adalah seorang pedagang terkenal kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya, terpuji, jujur, dikenal adalah namanya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad Al-Amin. Rasulullah itu mulai lagi kanak yang terkenal sudah. Bagaimana orang mengenal dengan kalimat Al-Amin? Seakan-akan nama Rasulullah Muhammad itu tidak dipanggil, yang dipanggil Al-Amin. Karena saking jujurnya. Jadi kenallah Sayyidah Khadijah dengan Rasulullah. Maka menawarkanlah Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Rasul Al-Amin. Nabi ini berdagang karena sidin itu hendak membalas jasa aja lawan Mamarina nang bangaran Abu Thalib. Karena sidin bahari maharaku Rasulullah di ketika abah dan mama sidin wafat, nang menyandang nang menanggung sidin adalah Abu Thalib. Menurut Rasulullah kada perlu harta. Karena apa? Gunung-gunung kan bertawar untuk menjadi emas. Nggak perlu apanya aja nang dijapai sidin nak jadi emas jadi. Nak jadi intan, tapi sidin menyatakan secara zahir dan syariatnya mau jual sidin badagang. Hasilnya sagan Mamarina. Nah itu Sayyidah Khadijah. Apa Rasulullah?
Kemudian berangkatlah baginda Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah supaya membantu baginda Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembalilah baginda Amin ke Mekah. Manakala sampai ke Mekah disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Jadi saking sayangnya Sayyidah Khadijah nih lawan Rasulullah disertakan Maisarah. Maisarah itu laki-laki, mun kita di Banjar ini Maisarah bini-bini. Nah, jadi disertakan Maisarah dengan Rasulullah, dengan Rasulullah untuk menjagakan Rasulullah. Untuk menjagakan Rasulullah. Saking sayangnya Khadijah dengan Rasulullah. Nangaran Maisarah juga orangnya hati rendah, lembut, kadada sifat dengki hiri, pun tunduk sayang juga lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangun kurang-kurangnya lah Maisarah itu kan anak buah lawas, sedangkan Rasulullah anak buah hanyar biasa. Nah, itu ada sifat cemburu, ada sifat hiri. Kenapa bos pindah? Nah, ya Allah lawan Rasulullah itu kan. Tapi napa nangaran Maisarah itu sudah hatinya lembut, orangnya tawadhu, artinya pas saja tah Sayyidah Khadijah mengutus Maisarah ini, karena inilah orang yang mampu membantu di dalam perjalanan Nabi kita Muhammad SAW. Berkat rendah hatinya, berkat tulus hatinya di dalam menggiring Nabi Muhammad, akhirnya Maisarah ini dibukakan oleh Allah hijab melihat keistimewaan maziyah yang ada pada Nabi kita Muhammad SAW. Nah, nyesam itu bilanya kita tuh husnudzon, baik sangka, maka di situ Tuhan akan membukakan rahasia makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Keistimewaan itu akan kita lihat asal hati tadi napa? Rendah dulu, tawadhu, jangan ada sombong, jangan ada hiri. Metode. Akhirnya nafas telah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Rasul Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanamlah di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah. Siapa kada jatuh cinta lawan Rasulullah ya Allah? Muha pembungasnya, hati pelembutnya, bapandir manis, didengar nyaman, benar. Rasulullah sama apa? Makanya Sayyidah Khadijah sekali aja siden nang minta bawakan barang dagangan kada hendak 2-3 kali. Kenapa? Kalau pina Rasulullah ditukari orang juga. Kalau pina diambil orang, kada kawa balam-balambat. Ya siapa? Ya Sayyidah Khadijah nih. Biar aja supan satu mat kisah ya Allah. Nang penting dapat Rasulullah dulu. Nah, kenapa ya? Sebabnya ya Sayyidah Khadijah begini terhadap Rasulullah, karena Sayyidah Khadijah sebelum Sidin itu kawin lawan Nabi, Sidin dekat dengan ulama-ulama di zaman itu. Jadi ulama inilah yang membukakan rahasia Nabi Muhammad SAW. Jika bahasa kita, jangan tak lainlah Muhammad. Kamu tahukah? Alam semesta jaka kada Nabi Muhammad kada diulah Tuhan. Sorga jaka kada Nabi Muhammad kada diulah Tuhan. Rugi kamu yang kada dapat ini. Makanya ya saya dah kerja. Unda biar susah kada apa, asal dapat Nabi Muhammad. Unda biar mati biasanya kada apa, asal dapat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Akhirnya napa? Bertambah kuatlah cinta Sayyidah Khadijah kepada baginda Amin. Kemudian daripada itu menyuruh Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Amin dan bertanya, wahai baginda Amin, apakah yang menegak engkau daripada berkawin? Jawab Nabi kita, aku tidak punya apa-apa. Ujar Nabi kita. Berkata lagi Nafisah, bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlaknya, keturunannya mulia, elok rupanya, kaya raya, menginginkan diri engkau? Dijawab baginda, siapakah orangnya? Berkata Nafisah, Khadijah lah orangnya. Lalu Nabi kita menjawab, sesungguhnya aja Nabi, aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana, terpelihara daripada pekerjaan kaum jahiliyah. Karena tabiat Sidin itu pertama adalah kada panyarikan lawan kada engken.
Sayyidah Khadijah nih pertama kada panyarikan, nang kedua kada bah pian dua ning ini na ada, jangankan manusia, kucing bin jatuh cinta. Ya kalau mbah kada panyarikan, kada engken, kucingin, nah mau ngasih torsinya, karena kita mana engken panyarikan mau pulang. Pahabisannya apa? Nah, ya Allah, ya nang nini nih, ya Allah melawat ke mana? Ano kawal nini bisi laki kai nih meninggal dunia, bulik nini menangis, ingoy menangis. Jadi ujar nang anak minantu kenapa nih jadi menangis? Ya amja kainya apabila juga mati ya. Kenapa? Kainya tadi mana engken, mana penyarikan. Sama itu juga si kai waktu melawat nangis juga. Ya Allah, kenapa? Apabila juga nyawa mati jalan ininya. Jadi apabila kita engken penyarikan, orang sekitar kita menanti-nanti dengan kematian kita. Karena itu akhlak nang paling jahat sudah, akhlak perangai nang paling dibenci oleh Allah. Karena Allah bersifat Rahman dan Rahim, lalu kada menuruti. Sementara pesan Rasulullah, takhallaqu bi akhlaqillah, takhallaqu bi akhlaqir Rahman, berakhlaklah kalian dengan akhlaknya Allah nang bernama Rahman dan Rahim, pengasih, penyayang. Itu karena tabiat wali itu dua tuh pasti ada. Kenapa? Karena mereka itu mentauladani, mencontoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad mempraktekkan akhlaknya Allah Rahman dan Rahim. Itu. Jadi Sayyidah Khadijah seperti itu. Akhlaknya mulia, terpuji, bijaksana dan terpelihara daripada pekerjaan kaum jahiliyah. Kemudian musyawarahlah baginda Lamin dengan paman-paman beliau. Ini Rasulullah kada mau nang mengambil sikap sendiri membelakangi orang tua, kada mau. Karena siapa nang maharagu sidin? Nah mamarina tadi bamusyawarah, bapada kada nang gus-gus tuh ada mau han sidin. Mun kita ya Allah bah ada orang balu sugih hendak, nah kada sampai bapadah lagi. Tancap ya. Ya Allah, Rasulullah coba lihat ya, menghormati sidin. Kemudian musyawarah baginda kepada paman beliau dan mereka pun semua setuju, maka mendapatlah keberuntungan dunia akhirat Sayyidah Khadijah karena berkawin dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berumur 25 tahun, Sayyidah Khadijah berumur 40 tahun. Mudah-mudahan di dalam dunia kita dapat berkah sidin, di akhirat dapat syafaat sidin. Amin. Allahumma amin. Minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta hadal. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم كما مننت علينا بالإسلام فزدنا منه، وكما مننت علينا بالإيمان فزدنا منه، وكما مننت علينا بالعافية فزدنا منها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل ذرة ألف مرة والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.